18 głazylnika to jedzyncie, gdy tak po próbce fejrujemy to, że jesteśmy buszni z tego, że jesteśmy kaszebama, że jesteśmy buszni z naszej ziemi, z naszej kultury, z naszego języka i z naszych farwów. Dlatego w ten dzień zachęcam wszystkich, żeby wywieszali swoje fana, a jeśli nie mają, to niech so skombinują z jakiegoś skrumu, czy od sąsiada, ale żeby gdzieś ją powieszali, czy na hecze, czy na auce, czy na, nie wiem, na kłele, czy gdzie chcą, bo po prostu dostają zawieszać dosłownie wszędzie. Także lubetni dresze w dniu święta kaszepścifane życzę wam wszystkim tego, żeby w waszych sercach i deszach, żeby w ten dzień, żebyśmy wszyscy stali sa jedną wielką kaszepską jednotą, żeby ta kaszebizna w waszych sercach rosła coraz to bardziej, żeby ta święta kaszebizna było coraz to większa, a tych terny jeszcze do końca tak tego nie czeją, żeby to płeczule i w swojej dzieci wprowadzili. Tego sobie i wam życzę.